Yes, owa ma rre egbe vbe odaro. How ẹ? Ọ rre ma. Area mwẹ na khian na. Are you serious? Yes, na I live here. Owa mwẹ ma rre egbe emwa na ma wẹ. Eh? I ma rẹn o. Yeah, okhian rẹn nia. Honestly, do my mind, I can go show you case wa vbe gbe rẹ, dọ vbe me na vbe stroll, so I no vbe tuọ mwẹ. That kind thing. Okay, Oma. Abi dey in a hurry? Yeah, yeah. Let me just show you my house. All right. I ma rẹn area na say, oh, yeah, I read that one. Yeah, I ma rẹn na. Of course, I said like 4 years in the cinema. Yeah, we are. Wow, okay. Oh, don't have it. The environment is nice. Thank you so much. Wow. Okay. Pardon. You're welcome. Well, can you stay in here? Pardon now. Ije, wo kpa vbe ye? Mo kpa wa rọ. Wo mo ku, wo mo. No, my marry. Hey, the house is fine. Feel free to come anytime, any day. Go at all. Are you serious? Mo kpa rọ. Please come inside. Wow. Nice environment. Yeah. So, feel free to come anytime, any day. If you ask me so. Ehe. Alpha. Ade. Vbe ọ kele sunu gu mwẹ guan? Ma understand vbe ọ kele sunu gu, ẹdẹ ne a tama. I gha nọ wẹ ẹdẹrriọ na mu ẹlẹ mẹ. Oh God. Girl, Irẹn ghi vbe sunu. There is something wrong with you. Nothing, which I be. Gu mwẹ guan. A viọ emwi rhọkpa sunu, iya rẹ na vbe sunu. Emwi rhọkpa sunu. Ọmọ. So, wẹ mu emwi lẹ ne imẹ nẹ? Iya, a fi asiri khama wẹ na. Nothing is happening. Kakabọ. Wa dey happy hẹn. Ọmọ na vbe dey happy vbe hẹn. Emwi na vbe a wọrọ orhiọn vbe hẹn. Okay, thank you for your observation. But for this one, I'm fine. Ah. Usẹ mẹ do na nia. Ima mu sọ do, I'm fine. Are you one? You understand? Ẹhẹ. U ma no gu mwẹ guan na. Okay, ma ni gu ẹre guan, wa kpa vberriọ. Na dey go house. Sit down. What's wrong with you? But if you wan buga for me, if I load you just now. Ugbẹn ma ru ni gu mwẹ guan, I gha rrie owa mẹ. Okay, I will tell you. Erha mwẹ tie mwẹ. So I went there. Ke ọkpa vbe rhie ayan vberriọ. I don't know, she was just throwing herself at me one period like that. I mean, so suddenly I was where, yeah, mama. The thing is really troubling me because for now, I might face Katie, because, but although erha mwẹ vbe khama wẹ, me and wẹ gbe a deba this month ending, which is just few days from now, wẹ, the girl there gbe do tie because if ọ na gha ẹmwata, no problem, but the girl to oghe, wẹ te ọ wa rẹn wa ye ọmọ ni ya da mwẹ yi. So it's going to be 50-50 for her. So that means, if the girl na to oghe, is either the girl or the baby, or can stay alive during pregnancy, because he's not going to take it lightly. So the girl ya hold him egg. Vbene uwẹ wa ta na. So, ena ya wa ru uwẹ koko ẹdẹrriọ ra dee. U na wa gu ẹre. I'm a man now. Vbene I nọ wẹ ọta sẹ, u ma sẹtin ta ladian. Ẹ vbene imẹ vbe sikẹ wẹ sẹ. I've told you now, I just told you now, so. That was serious o. But although, since erha wẹ that important, ẹi rre nẹ, irẹn ya confirm, ọ wẹ ọ gele yan nọ. So, u si egbe, baba na, emọ tie rẹn dee nẹ. Emọ tie gha rẹn da ke do rẹn, do wẹ ọ yan mọ, do wẹ ọ yan mọ. Ọ wẹ Kate ne ọ rrọọ, wẹ zẹdẹ esi osi yọ vbọ ni, wẹ ọ na miẹn rhọkpa ma sunu. Wẹ gha rẹn nẹ do wẹ ọ yan mọ, ehe, vbene wẹ hẹn u ya wẹ. Ọ ghi ke tie. Calm down. Ẹ wẹ gbe, ẹ worry. Babe, it's not easy. But wait o, wẹ vbe fuck up o. Ọ vbe a gba wẹ match. U ma vbe khama mwẹ. Wetin dey worry you? Wetin dey do this one? So, ẹ ma khama wẹ. Okay, wa vbe wẹ na wa vbe la direct. You dey fuck up o. I fuck up o. I know say I fuck up. Ọ i set nẹ ni, ẹ ba wẹ do khama mwẹ. Ẹ wẹ na wẹ, u ma khama mwẹ. Ah, are you not my friend? Mama, no, also, Aji. So you are not leaving me, abi? Father of many nations. Eke te a vbe mu ọghẹ ba. Wa vbe mu ọghẹ. Ya ko a biẹlẹ nọ ta, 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 ta. You are there now. But mẹ gba wẹ ne abo wẹ a dee. Mẹ te vbe gualọ wẹ die Dubai. I na wẹ, ọvbokhan na nọ rre dẹrriọ. Ne ọ mu ẹko rre, wẹ ma mu ẹko ne irẹn. A ma ghi miẹn iran. Ẹ, mẹ vbe de do ghi te tama uwẹ. I na wẹ, kpẹdẹ eva. Ọ ghi ya gberra ẹdẹ na bu ne iran na. Ọ ma rre. Ee, a vbe miẹn vberriọ. Wa vbe kue ovbi ima vbe he yan ẹn. Sokpan ye vbe ghẹ o, de ọ na vbe rhie ẹdẹ na khuọ, wẹ ovbi ima yan ẹn. I kiri nẹ la owa. Erriọ ni wa sẹ. Sokpan, I gha rhe kiro nẹ la owa ni, I viẹ vbe yọ aro erha, wẹ ne ọ rrọọ ẹre. Ọ rrọọ ẹre. Ọ gha, ekhọe gha, ọ gha khama ẹn wẹ, ekhọe gha, ọ gha gbian. Ọ biẹ ọmọ miẹn. Ẹ oghe. Te ọ ma vbe ya ye vberriọ, irẹn ọ ghi vbe rẹn. Erriọ ni sẹ. Ẹ oghe. A wẹ gualọ ovbi ẹre ne uwa koko. Awa. Ikoko vbiẹ rẹ ra, awa. Ikoko vbiẹ rẹ. Erriọ wa sẹ. Ọ ghi ma, ẹ i khian koko. Ghi ma mudia, iran gha rre, ọnii ovbi ima yan mọ. Deghẹ ọ ma vbe rre, wẹ ne ọ mu akhan. Ugie ne ọ yan. A erriọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ, awa. Kene ye ghi tita lọ. Iyan, ọ ma la urere rre o. Osanobua. Your smile alone is everything for me. I ke tama emọ na mu ekọ na sẹ. Vbe odẹ wa dee? The customer you're calling is not answering. Please try again later. Ivie ne ọ ga. Ya kede. Wa kede, I wan dey carry the dog. This one, I dey call Kate since yesterday. She no dey pick my call. I use the line in the number at the head of. Just tire. Man, no jare ke oni wa call eh. Ma mu call. I use the line in the number, need that tell am. Anyway, wa be panic shi. Huh? U call Kate, ọ ma mu. U ma do rre kene phone rẹ shi. Huh? Osanobua. Wẹ take me serious. How come now? You girlfriend even not there, ma mu phone. How would they panic? How many months am I panic? Ẹ gie BP ya kpo ẹ. I wa call okhuo kẹnẹ dia de kẹkan. Ẹ wẹ na wa yu ẹre na. Wa dele card. Wa yu ẹre. U ma miẹn ovbe. Ba mwẹ call. Leave her na. She will return the call. Ah, oh, mi miss call, return eh, abi? Since yesterday. Wa ghẹ rre kene phone ghẹ yi. Ọ ka plug a phone, wa plug a phone, wa wan ẹdẹgbe. E girlfriend even na, ọ sẹ mẹ na dey worried na. Ọ sẹ te vbe sunu vberriọ. No na, ọ ma work. Ẹ te wẹ a rrie owu iran ne uwẹ ya gualọ. Ẹna, show dias. The card, the card na nẹ. Osanobua. Ẹ wo tu ẹ woman. Lawo ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Adeghẹ u na khian zọ sẹ o, lawo ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Deghẹ uwẹ a khian zọ sẹ, lawo ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Ọse ọmọ ne oghian ọmwa ne ọ kun sẹ vbe nọ si, ma zẹ o. Rhunmwuda okiekie nọ, okiekie nọ ode, ekia ye rọ gbe dọn vbe owa o. Oi. Ọmọ, oi. Ra oyi. Come on. Oi, mẹ, come. Okay. Eyan o. Oi. Ọ hian o. Yes, ma ya vbe ma. Ye la, ke ti ru wa. A wẹ, ẹrọ wa, mẹ wo dọ worry. Ne ọ dẹ ọdẹ ọ ghi kpa, ne ọ dẹ a dee. Ne ọ dẹ a dee gha try number ghẹ, ọ ma mu phone. Na wẹ gbe otọ vbe mu phone fua, ọ sẹ na te vbe ni sẹ dian. A, ọ ma mu fua, ọ khian kpa ne ọ dẹ mu phone lele egbe. Ọ mu lele egbe. Iji. Kọ mi mwẹ. Ọma, kọ. Ọma. Ọma. Ọ rre la, ọ khama ẹvbo isẹ dian. Ẹhẹn. Emwi mwẹ. Kọ. Ọma. Wẹ iran do. Iketi. Ẹ o, ọ mwẹ gba khian vbe ya. That means Eketi mwẹ gba khian vbe nẹ. Vbe ọ ya ru? Ọ bọ ọmọ na rrie. Awa, ọ rre emwi ne iran ru ẹre na. Eye emwi ne iran ya ru miẹn Eketi. Eketi, emwi ne iran ya ru miẹn. Ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe iran ya ru miẹn. Okiekie ọ ye rhọngbe ya dọn vbe owa o, wa ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ. Vbene ya khuẹn emwi. Vbe da wẹ iye ne uwẹ khin. Da wẹ iye ne u mobọ khin na. I nọ wẹ ta. Da wẹ iye ne u khin, ne u na ti gbegbe ne ọmwa. Da wẹ iye ne u khin. Na khin otọ. Da wẹ iye ne ni sẹ wẹ ni a khian otọ. Wẹ ne mẹ gbe gue ne uwẹ. Mẹ gbe gue ne uwẹ. Mẹ iye vberriọ ne ọ gbe gue ne ọmọ. Iye vberriọ ne ọ gbe gue ne ọmọ ne uwa khin otọ. Wẹ vbe ghi iye vbe o? Ya. Iye vbe suma. Wẹ yu mẹ suma. Ẹ o, ọse ne do nẹ mwẹ vbe owa. Wẹ ma ghi ẹtin khama ẹn wẹ, u gie mwẹ uhunmwu. Do ni gie wẹ? Mẹ gie uwẹ uhunmwu a? Mẹ gie uwẹ uhunmwu a? I gie uwẹ uhunmwu, mọ rhie amọ khọ. Wa ni sẹ ẹ mọ rhie, mọ rhie amọ, wa hẹ nọ mwẹ ghe otọ mọ rhie hin. Wa hẹ nọ mwẹ ghe otọ mọ rhie hin. Ye de ghi nọ wẹ ghe o, I gie wẹ ne u ya ru igbiagia. A, ne u ya lele ukpeghu ghan. Ọ sẹ igbiagia jua. Mẹ nuẹn. Mẹ ha mu wẹ igbiagia. Mẹ nuẹn, egbe kan wẹ ba na. Mẹ ha mu wẹ igbiagia. Egbe kan wẹ ba na nian. Egbe kan wẹ ba. Iye mwẹ na, ẹ gu mwẹ do a suspect wẹ, vbe te ọ da wẹ. Ẹ gu mwẹ do a. Ọma. Erha o, gu mwẹ la owa na, ne I tama ruẹ vbene I khian rẹn. Kate, do mwẹ anything you want. You ma tama mwẹ kẹ ne I yo nẹ, you can't come into my house. I'm sorry. Dedede na vbe suẹn nẹ, erha o yi. Dedede na suẹn. Kate, ẹdẹ ne u suẹn rrie without my consent, ẹdẹ ne u suẹn. You know I'm your baby, right? When your baby will be my baby when you were little. So at this time, I don't think you are my baby because we're different. I tie wẹ ma mu, I sẹ wẹ okhuo ne ma mu. All this one. Ne uwa rre vberriọ, baby, ra, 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 wa baby egbe ne u la wa, you start telling me rubbish. Wa ti khama mwẹ wẹ vbe ne ọ sunu vbe eke ne ivbi ẹre ne ọ sẹ ma na rrie owa. You can say it here, then I do reason ẹ, okay, it may be true or not, then I can consider, okay, la wa. Without you talking to me here, my dear, sorry. Ọmọ na ma vbe kpọlọ sẹ. I don't understand. Erha o yi. Uwu kue ni la owa ni explain vbene I khian rẹn, abi? Fine. Afianma ẹrọ. Ghẹ I na kpa. Ẹ try call number mwẹ, and wa vbe call I vbe mu. I vbe mu. Because I ma miẹn argument, I ma, ne ọ sunu vbe emwa na, ne u ma na kue ni la owa. It's okay. Iyẹn mwẹ ne u ta ni. Take care. If you think shouting will solve it, let's see how it goes. Ẹn, uwẹ gu okhuo vberriọ. Wa te si ẹre nọ guan. U gie la owa, u nọ ta. Ọ gha mu wẹ sha. You for not do like that now. Please stop. Ọ gha mu wẹ. Lẹgẹ ni wẹ ma na. But the problem now is, I te try ne call ẹse vbe ọ da wa kpa, but ma i vbe pick call. But I go pick, u ma rẹn ne u mu ẹn, wa zẹ gbe vberriọ. No na. U vbe wẹ emwi okpia, u tie ẹre tota, u nọ ta. As a woman, wẹ ọ gu wẹ guan. Ẹhin wẹ na nia. I don't know, I don't know. What's in that thing? So, my dad. Okay. Ọ nọ so. Ẹghẹ ni. Ẹghẹ ni. Ẹ i pick baba. Maybe from tomorrow, erere gha ye otọ ni, wẹ ma ni ku erere ma. Erere nẹ nọ, ọ rre otọ na ọ pick. Erere ma ọ zẹdẹ a tọn. Wow, I just post a picture. Ọ pick. Ọ vbe sẹ ya. Yeah, yeah. Excited months now. But yes, yeah. So, we ma na kwa. Ọkpa ma serious o. Ma de afani we ya me ya me na we ha. Wahala, okay, no save. We are on vacation now. I think you know, the I think the guy there get cash. Where they are? Ere. Na Ebola, yeah. Where? Go check now. Oh, yeah, no, you know. Iwo okiekie nọ o, okiekie ye rọngbe ya dán wo wa o, ma ghe, ota rẹn kọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, ọse mwẹ o, ọse mwẹ o. Ovbi mwẹ, ẹ ye ẹse, ẹ ye ẹse hiehie. Erha ma gu mwẹ vbiẹ na sọn. I ma vbe miẹn ovbi, I ma vbe bi gan kpakpa, ẹdẹ te wa do gbe na. Ẹ i mu wẹ ne u vbiẹ. Ẹmwata. U ma ru ne u vbiẹ. Ẹ i mu wẹ ne vbiẹ te u ma ru ne u vbiẹ. Laoji, oghe nọ, erha ma vbiẹ, ma miẹn awọ ẹvbo na wẹ ghi ye ẹvbo. Ya mwẹ ye. Ọ ye gangan ya mu na ma ya vbiẹ. Ikhuo wa wọn nọ gbe tẹn mwẹ. Erha oye. Baba. De ikpian wẹ ne u gie na yi? Ikpian wẹ ne u gie na yi? Erha oye. Baba. Ẹmwẹ ne I rhirhi ta, u ta lele mwẹ. Wan. Wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹ ruẹ na. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ vbe nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ ma na mu gu ẹvbo vbe ọ yan ẹn. Ọ ma na mu gu ẹvbo vbe ọ yan ẹn. Te ọmọ ni iran gualọ miẹn. Ọmọ ni iran gualọ miẹn. Sẹ o. Vbene I tae, ẹmwẹ ne ẹgbẹ na, vbene I tae wa, wa dia ye, dia ye na sọn, wa dia ye baba. Na vbe wẹ na i te nẹ na ẹ. Uwa ya fian ma fi mẹ. Yo, a mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vberriọ a. I ma mu ẹbọ gbọ mwa. Unu wẹ na do a yi ẹn ye ula na, ye vbe na miẹn wẹ nian. Mẹ, u de kọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn ọmwa ne khuọnmwi. Mo vbe mẹ ne ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnise, vbene a ya ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do ivbi a ye vbene ọ gha ye na asọn. Ọ dia egbe, a ma rrie hospital. Ya yọ, ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Hah? Ya, mi kọ khọn owa ne uwa lo kua. Ma na rre owa, ẹyẹ na wa vbe sọ na, ma ka vbe sọ sẹ ẹghẹ na dẹ. Hah? Ovbi Calabar na do gha gun mwẹ gbin, ọ ma rre. Vbọ wọ? Ee, mẹ, i, kọ, vbọ khian? Kọ. Egbe. Ẹ, avbe rọ, irun ya wa sọntẹn, ovbi Calabar na do gha gbin, ọ ma ghi vbe rre. Ẹ na wẹ ne I ko tobọ mwẹ a ye obọ igbo otọ emwa. Ẹ, vbe khẹke wẹ imẹ mobọ di wa ya tẹ. Ẹ, ye. Erha Erhauyi ọ wu. Erhauyi? Erhauyi. I, ọsẹ wẹ? Ẹ, ọsẹ wẹ ne okpia, Erhauyi. Ẹ, Erhauyi. Ẹ, ọ wu Erhauyi, kha. Ivini. Erhauyi, Erhauyi. Ya miẹn o. Dede wẹ yo nian ne imẹ lele wẹ, ne ima ya tuẹ. Ẹ, vbe ọghọ ni wẹ. I khian. Ah! Ẹ tama mwẹ vberriọ, u khian vbe mwẹ. Owu akha na. Owu. Ehe, erha mẹ ma wua. I gu iye ọkhọ ma mwẹ wẹ ne I khama irẹn vberriọ. Mẹ ta mu wẹ nẹ. Ẹ, do ma vbe yo tie mẹ vbe uviẹn, ne u gu mwẹ tuẹ. Do ma na vbe yo, wẹ tie mẹ ne imẹ viẹ ne u gu mwẹ tuẹ. Ah, la tie mẹ, mẹ ladian. I ye titi ẹre. A wa wua, I ye titi ẹre. I wa sẹ titi ẹre. Ha? What's the whole sẹ titi ẹre? Ẹ ma tie wẹ gbe ma o. SMS ọ send gu mwẹ message. Ọ message mwẹ. Ọ ma call mwẹ. Ọ vbe dobọ tie imu. I, u mu. Imu o. I, uwẹ ni erha wu na nian, wẹ ma ye degbe vbe tie ẹre egbe nian. Ho, come on now, okhuo. Ẹi ne ma wua. Wẹ na gbagba ọnẹ gbe, sokpan ijo ya miẹn, ijo ya miẹn. Vbe na khu ni nẹ? Ẹ, ujo nian. I wu ijo. I, erha khu wẹ wegbe a? Gie wegbe. Uwu. Ija. Uwu. Ẹ wẹ ghi uwu mi mẹ. Ẹi ne ma wua. Wa wẹ ghi rọ. A do ma iwẹn, eko ọghẹdẹ ne ọ ya tie wẹ. Okeke ni ma yo. Imẹ rhie eko wẹ wu egbe. Erha mẹ ma wua. Imẹ rhie eko wẹ wu egbe. Imẹ gu wọ biẹ. Eko wẹ ma. Imẹ gu wọ biẹ. Erhauyi. I, erha eko mọ vbe wu egbe. Ẹ, eko vbe rhie. Ẹ, eko vbe rhie, imẹ kiri, o, imẹ na na miẹn eko, eko ne ọ wu egbe na. Ne eko ne ọ wu egbe ne ọ gha zẹ na. Imẹ eko na miẹn ye ye. I, ah, imẹ rhie uye o. Ẹ ma e wẹ. Avbe eko ne ọ wu egbe ọ gha zẹ. Ẹ ma e wẹ. Ẹ rọ de mu. Ovie dead body. Take it easy. Wa take it easy. No soon soon. You are a man. You have to be strong. Take it easy, my darling. Ivie. Wọ ghi wa mẹ na? Wa mẹ rre Ivie wa, wọ ghi. Wẹ wa mẹ rre Ivie. Erha. Erha wu. Ọ gha khuọnmwi a? Ọ ma khuọnmwi, ọ ma khuọnmwi, do vbe ọ wa de ye otọ, mẹ ne ọ sunu. Oh, what a dead problem. Oh, what a dead problem. Mẹ wẹ ya miẹn nia? Wẹ ya miẹn nia? Wa wa bere ya miẹn rọ vbe. Ni a si ba mu, ni a si ba mu. Ìyẹn ló yan yẹn, ọmọ ló máa kún mi wá wèrè ọjọ́ ni ọmọ fi gbọ́n wá. Iye ọsẹ ní sẹ́nu o, ọsẹ ní sẹ́nu o, wọ́n ṣe mẹ́ o, wọ́n ṣe mẹ́ o. Adewu wẹ gha khian zọ se, lawo nu gha ghọ se zẹ o. Adewu na khian zọ se o, lawo nu gha ghọ se zẹ o. Adewu wẹ gha khian zọ se, lawo nu gha ghọ se zẹ o. Ọsẹ wọn tó sẹ wọn náà kú sẹbe náà sí, àṣẹ o. Ẹ, mẹ mwẹ, etelọ ni mu ukpọn na sẹ, ọ ma rhirhi sẹ, ọ ya mwẹ wa tota kẹ, ne wọ ma sẹ nẹ, I kpa, gha wowo, khama iye ruẹ, wẹ ne fianfian ma, ma ọ gha sẹ nẹ, I ma rre. Wan. Ye. Ese dian. Imina ne imina nodẹ. Oduẹ ma kakabọ vẹ mẹ. Imina ni, I khian khian vbe odẹ na vbe erha mwẹ. Ẹ na nọ wẹ, baba, kpakẹdẹ ya dee, wẹ ma rrie owa, ovbi a i ye. You understand? So, a na wẹ, tailor ne irẹn mu ukpọn na, ọ ma he sẹ fo iran te ya miẹn ẹre. Rẹn sẹ evba ma sẹ fo na wẹ ne I wa ye ota kẹ, ne ọ miẹn na sẹ fo. Wẹ sokpan ọ rere sẹ fo, ọ gha sẹ fo nẹ ba iran miẹn ẹre ne iran i tie owa, ọ wẹ ne I khama ruẹ vberriọ. Ọ wa sẹ fo nẹ iran rere a tie owa. Egbe na mu egbe khẹ ẹvbo iran rere. Ra mu egbe akpan. Ra oyi. Egbe khian wẹ, ọ khama wẹ ghi khama. Ma khama wẹ iran. Ọ wẹ nọ nọ. Ọ nọ ne egbe khian wẹ do gie gberra. Rhunmwuda, emwi ne imina ni khare, na ya khare wẹ, erha mu egbe nẹ ne ọ ya tie agbọn. Ọ wa mu egbe nẹ, irẹn vbe khama wẹ, wẹ irẹn khian la oro rre. Ọ khama wẹ vbe imina ni. Ọni sẹ nẹ. Ọ ma kẹkẹ ya kẹkẹ. Ọ ma kọ ya kẹkẹ, wo otọ vbe werriegbe dee. A wẹ ọmwa ne imẹ ne ima vbe wẹ. Ọ na wẹ irẹn werriegbe lẹgbẹ na dee baba baba. Ra uyi, la wo wo ne egbe khian wẹ, a deghẹ u ke gberra ẹre. A i miẹn ọmwa wẹ ọ ma gberra irẹn. A i gba okotọ ẹghẹkẹghẹ, ma ya miẹn egbe vberriọ sunu, erha dee. Ọ ma. Ọni sẹ, ọni sẹ. Kate. Erha uyi. So, ọ vba sẹ vberriọ na miẹn wẹ, ma vbe wẹ te vbe guan vbe owa wẹ. Emwa na ni ma na guan na. They've not bad o. Anything wrong with it? Fine. I really don't know what I saw. And please, I want you to tell me the truth. I'm all ears. Are you pregnant? Ah, wa gu nọ vbe ẹgbọta ni. Wa gu nọ vbe ẹgbọta ni nọ wọta. Ẹ ti ama. Mọ sunu. Kate. So Kate, wẹ ẹmwẹ mẹ ti vbe khama mwẹ? Eh? As what? As what, nọ wọta? Ẹ o lare. Ọmwa na, ọmwa na, a mu ẹko ma. Mini? Mini, ẹghẹ ne u na date mwẹ, I gha date okpia vbe. Jesu. Kate!